Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bi ilmi wal amali ala jami'il anam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikam. Rasulullah ka neuperingatkan untuk umatnya. Jauh-jauh hari sebelum Rasul wafat, Rasul ka lheueh neuultimatum. Apa katanya? "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Barang siapa berdusta di atas namaku, cerita sejarah-sejarah lôn, hadis-hadis nyang berkenaan tentang lôn, padahai lôn hana lôn cerita lagée nyan, tapi nyang tukang cerita jipeutamah-tamah adegan-adegan. Rasul neuancam, "Falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Silahkan engkau mengambil tempat duduk di dalam api neraka. Hadirin hadirat, mak ngon ayah nyang tuan peumulia. Sabab uroe nyoe geutanyoe hana ék-ék glah. Pakon? Karena nyang pidato pih peureute ureuëng-ureuëng tinggai glah. Nyang deungoe pih peureute-peureute tinggai glah, nyang pidato pih peureute-peureute hana ék glah. Sehingga thon meuganti thon hana perubahan, sehingga tahun pun berlalu tahun tidak ada sesuatu yang diharapkan daripada syiar. Maka uroe nyoe hai mak, taneuk peugah ata nyang na-na, harapannya droeneuh beu ék glah, lôn pih beu ék glah. Bék ilée na pakat. Na ureuëng tanyong, "Alah hai Teungku, awai-awai di Nabi na geupeugét maulud?" Jawaban jih hana. Teuma sahabat-sahabat Nabi na geupeugét maulud? Hana cit. Teuma lé geutanyoe Teungku, peue keuh tapeugét maulud? Apa perlunya? Meunoe, Nabi hana neumaulud, sahabat-sahabat Nabi hana neumaulud, tetapi para nabi dan sahabat-sahabat Nabinya na pernah neupeuleumah cinta keu Nabi. Sebab bukti cinta hana meusti mau. Lagée tapeugah haba ngon jeunazah. Hana meusti mau. Sehingga kena istilah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Sahabat-sahabat Nabi keupeue geujak peugét maulud cit Nabi sajan? Karena umat-umat uroe nyoe ka kureueng cinta keu Nabi, meuteuk tapeugét maulud. Taneuk peugah sejarah-sejarah silsilah keturunan Nabi, pakiban pesan dan kesan kenangan kehidupan Nabi. Pada akhirnya geutanyoe umat timbul rasa cinta. Nabi pernah geusie kaméng lam saboh hadis nyang dirawi oleh Imam Baihaqi. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasul, untuk apa engkau akikah dua kali? Bukankah engkau sudah diakikah pertama oleh kakekmu Abdul Muttalib? Kok tiba-tiba akikah lagi?" Rasul neujaweueb, "Oh sahabat lôn, nyoe kon akikah. Nyoe tanda syukur lôn geupeulahé lé Allah sibagoe rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Surah Al-Anbiya 107. Lôn neupeulahé lé Allah sibagoe rahmat untuk sekalian alam. Lôn sie kaméng nyoe syukur karena lôn ka geupeulahé sibagoe rahmat. Sebenarnya nyan maulud jih. Sahabat-sahabat Nabi Teungku na neumaulid? Jawabannya hana. Tapi neupeubukti cinta beda. Abu Bakar pernah neuéh lam Gua Hira ngon Nabi. Di saat uleue meurayap ingin itu Rasul, Abu Bakar neuparoh ureuëng ngon suara ringan. Pat neupeuéh Nabi di kala itu? Lam limueng Abu Bakar. Di saat uleue ieng ateueh Rasul, lé Abu Bakar neutham, neubarôh. Rupanya sang ular tersebut pun berbelok arah, sehingga ia pun mematok itu pahanya Abu Bakar. Neupeutheun sakét amat sangat deungon berbisa nyan, kareuna han ék neutheun lé, ie mata Abu Bakar rhot lam boh mieng ateueh pipinya Rasulullah. Rasul pun bangun, ia menatap wajah Abu Bakar seraya bertanya, "Pakon Abu Bakar? Pakon tamong?" Abu Bakar neujawab, "Icoh lé uleue, ya Rasulullah." "Pakon teuma han tapeugah lôn?" "Sayang lôn keu droeneuh, Rasul. Hék bak neuplueng-plueng, bah keu neuéh meusiat." Sejarah membuktikan, padahal Abu Bakar berlari sama berlarinya dengan Rasul. Pakon rela geukorbankan jiwa, raga, nyawanya untuk Rasul? Jawabannya, karena Umar bin Khattab pernah neucom Hajarul Aswad. Bèk lé Hajarul Aswad nan tupat. Mekah, Mekah nan tupat. Lewat Pulo Reudôp. Nyan batu Hajarul Aswad pernah dicium oleh Umar bin Khattab. Sigohlom neucom, Umar neugeusuk batèe neukheun, "Wahai batu, aku tahu padamu tidak memberi manfaat dan padamu tidak memberi mudarat, pakon cit lôn com gata?" "Karena Rasul lôn neucom gata. Peue-peue nyang neupeubuet lé Rasul lôn, lôn seunantiasa lôn keureujakan." Ini pun bukti peue nyang geupeubuet lé Rasul, bandum geupeubuet lé Umar bin Khattab. Utsman bin Affan, sahabat Nabi nomor tiga, pernah neubloe ngon Yahudi. Ikheun lé Yahudi, "Utsman, han ék kabloe." Di saat aneuk yatim jak crông ie, ijak Yahudi, mam ipèh bak aneuk paleuet jaroe aneuk yatim. Iklik aneuk yatim iplueng bak Utsman bin Affan. Ia melapor hal dan perihalnya seraya menangis. Apa kata Utsman? "Pakon?" "Ipoh lé Yahudi." "Pakon ipoh?" "Jak crông ie grah lôn." Meunan. Maka Utsman pun berjalan. Ia menemui itu Yahudi. Seraya bertanya, "Hai Yahud, lôn tanyong bak gata Yahudi, pakon tapoh aneuk yatim?" "Utsman, jak cok ie mon lôn." "Padub na yum mon gata?" "Han ék kabloe Utsman." "Ceritakan padaku, berapa harganya?" "Utsman, santeut setentang dengan lebarnya kebun kurmamu." Utsman kaya. Putra geukheun lé Utsman, "Cok lampôh kurma nyang rayeuk, bi paneuk-neuk munjeng nyan keu aneuk yatim. Meunyoe kuteupeue singoh kacok lom pulang, maka pedang akan berbicara." Geupeugöt surat, neucok mon Yahudi, neujok mon lampôh Utsman bin Affan untuk Yahudi. Apa katanya Utsman? "Hai anak yatim, ini kuwakaf untukmu." Pakon? Bukti cinta. Sebab Nabi na neukheun nyoe masa udeb, barang siapa mencintai anak yatim, mengasihi dan menyayangi, sungguh ia akan duduk bersamaku ibarat jari tunjuk dengan jari teungoh. Peue nyang geupeugah lé Nabi, bandum neupeubuet lé sahabat, nyan pun bukti cinta. Maulid jih. Ali, di saat Nabi neuneuk hijrah, lam riwayat Ali menggantikan posisi tidurnya Rasulullah. Ali tahu rumahnya sedang diboikot. Mengganti posisi tidur Rasul, resikonya pasti nyawa. Ah, han gadôh nyawöng, tingkat boh dulu pasti gadôh. Tetapi Ali siap neugantikan. Di saat Yahudi, kafir Quraisy tamong, ibuka selimut Rasul, ia mendapati Ali, bukan Rasul. Rasul ka neuteubiet. Ditanya oleh kafir Quraisy, "Ali, ho Rasul?" Dengan lantang Ali geuseuôt, "Mana kutehe? Hana lôn tuho." Sehingga pun rela geukorban nyawa demi cinta. Maka Rasulullah yoh masa udeb neukheun, "Sunnati alaikum wa sunnati khulafaur rasyidin." Ikutlah engkau akan sunnah sahabat-sahabatku dan ikutlah engkau akan sunnah-sunnahku. Jangan berpisah dengan sahabatku, ia ibarat bintang. Nyan dum rekomendasi Rasul untuk sahabat-sahabatnya. Jauh lheueh sahabat-sahabat wafat, Syekh Hasan Al-Basri dalam kitabnya pun berkata, "Andai kata aku punya emas sebesar gunung Uhud, sungguh akan aku infak dan sedekahkan untuk pembacaan sejarah Rasul pada malam 12 Rabiul Awal." Lain Hasan Al-Basri, lain pula murid-murid dari Imam Asy-Syafi'i bernama Syekh Imam Subuki. Beliau tiep malam 12 Rabiul Awal, Abu, neuundang ubena ulama-ulama, padahai gobnyan ulama. Neupeugah sejarah-sejarah, neuyue ulama-ulama untuk cerita tentang Nabi. Pakon? Geupeuturi bak generasi-generasi yang akan datang. Al-Imam Nawawi pun seperti itu. Syekh Junaid Al-Baghdadi pun seperti itu. Bahkan trok bak Raja Irbil, Raja Irak, Raja Muzaffar. Seorang ulama, Syekh Ibnu Diyah Al-Khalili, pun mengarang sebuah kitab khusus untuk berkenaan tentang Nabi. Neujok bak raja, raja neuisyarahkan untuk memperbanyak. Orang-orang dulu semangat bak maulid, cuma maulid beda ngon geutanyoe. I Mesir maulid tok teungku bak 12 Rabiul Awal. Yaman, Sudan pun seperti itu, cuma mengadakan karnaval persis lagée 17 Agustus. I Jawa pih tok bak 12 Rabiul Awal, lumpak 2 thon di Tangerang. Trok u Aceh peuet buleuen meutai-tai. Meunyoe kali nyoe hana teumbon tu. Nyoe keuh na peuharab. Mungken nyan bukti cinta. Mana ureuëng peugah teungku efek daripada maulud hana goe perubahan. Oh, meunoe. Kira-kira meunoe, na ureuëng seumayang salah. Peue tatham han tabi seumayang atawa tapeurunoe? Tapeurunoe. Maulidnya ada yang salah, mungkin oknum panitianya tidak salat, maulid peubuet, seumayang hana. Kan maulid tatiadakan, oknum nyan peureulée tarehab. Mungken na maulud, ipeubuet-peubuet maulud, panitia jih hana salat. Bukan maulid ditiadakan, panitia salatnya, panitia dakwahnya peureulée tarenovasi. Itamong jamok lam keuleumbu hai mak meutuah. Hana meurumpok jamok, mungken tateuk keuleumbu. Kamoe keuleumbu tutong, rumoh-rumoh teuhancô. Berarti itunya sendiri yang dicari oknumnya. Maulid na hikmah. Manök miet teumantong, ubit-ubit ka tapeugah ulang tahun. Nyang gohlom teuntée watée rayeuk jeuet keu ureuëng. Nyang kaya-kaya mita bolu, tiup lilinnya. Nyang gasien-gasien tirawoi banda, piôh bak adék kak neuh. Bloe adék kak neuh, mita lilin nyang raya-raya, neugleueng lé adék kak neuh. Bak neutiup-tiup meureubah teulileng lé adék kak neuh. Nyan taperingati nyang rayeuk gohlom teuntée jeuet keu ureuëng kadang cit mafia Hong Kong. Ma nabi manusia sempurna, orang hebat, taperingati keupeue? Nak jeuet keu bahan renungan untuk generasi-generasi yang akan datang, sehingga ia kenal itu Rasul, sehingga peribahasa tadi berlaku, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Hadirin hadirat, guru-guru yang kamoe peumulia. Maka peureulée kepada ileumé. Untuk taturi itu salah atau benar, mutlak kepada ilmu. Maka na pengajian-pengajian, ada majelis taklim, nyang tuha-tuha na beuet, nyang muda-muda pih na beuet, nyang dara-dara pih na beuet, nyang ureuëng-ureuëng nyang tuha pih na beuet. Bandum teuh butuh kepada ileumé. Sabab meunyoe hai meuali mantong nyang além butuh kepada ilmu. Ali terkenal dengan sebuah slogan, "Ana abdun liman allimni harfan." Aku lamiet, aku budak bagi siapa yang mau mengajariku. Nyan kheun Ali. Bak saboh uroe Ali bak geuduek-duek han geutu'oh tanda. Binatang nyang nama jih asèe kiban tatanda ka balek. Ubena unta balek geutu'oh tanda, kuda balek geutu'oh meuri. Trok bak asèe, asèe inong balek, hana geutu'oh tanda. Keuneuk tanyong bak Rasul agak malèe. Bak geujak-jak, bak geujak-jak, bak geujak-jak, bak geujak-jak, meureumpok teuk awak Yahudi teungoh peulara asèe. Toke asèe. Sehingga, oh, mapah that nyoe pat-pat meurunoe. Meugeuhôi, Yahudi. Keunoe siat. Yahudi nyan pih ijak. Idong kali ada apa Ali? Meunoe Yahudi. Ilôn meunyoe unta, inong balek, meutu'oh tanda, kuda pih meunan. Bina binatang-binatang laén, muphom. Cuma bak tanda asèe inong balek hana teutu'oh. Oh, nyan lôn spesialis jih. Lôn ahli, nyan keuh kiban tatanda. Meunoe, asèe inong, asèe inong, bai jak-jak itôh ié jungkat phak. Nyang keuh nyan balek. Lé Ali pih hana geutanyong-tanyong lé droeneuh abang. Geupike cit nyoe. Ban geujak-jak, ban geujak-jak, ban geujak-jak. Meugeungieng pih asèe nyan. Meugeupeurati lé Ali, asèe teungoh jak-jak. Mitoe ié, hana jungkat pha. Lam até Ali kai peungeuh Yahudi kèe. Tiba-tiba meutrok teuk asèe agak-agak rayeuk bacut. Bunoe ubit-ubit. Sira geujak-jak meugeungieng. Ya asèe bunoe lam kawan nyan ramé-ramé nyang raya-raya. Meujungkat pha itôp ié. Oh, beutôi. Nyang bunoe ubit-ubit gohlom balek. Nyan mungken ka balek ié. Keuji ilôn sira lôn jak bunoe seupanjang jalan dari Keurupuh sampoe trok uneuen. Lôn nyan inong teungoh nyungkat-nyungkat pha likot keureta, teuingat lôn mungken nyan asèe balek. Tapi hana roh awak inong. Nyan Ali. Alah hai mi, cukôp butuh keu ileumèe tanyoe. Taseumayang hana beutôi, han sah. Hingga geukheun, "Laula ilmu lakanan nasi kal bahaim." Soe-soe nyang hana ileumèe, maka ia sama seperti seekor binatang. Kiban binatang nyang brok hi, nyang paneuk gaki, nyang cincu-cincu boh mieng kan, nyang kuh-kuh bak ubi. Santeuk ngon awak nyoe. Ai mang, hadirin hadirat gurèe tuan peumulia. Ketika ka na ileumèe, ka muphom, aneuk cuci baju ngon mesin cuci, bak na ibu-ibu teumanyong, "Teungku, teungku, lam pengajian, ilôn teungku na mesin cuci. Merek jih Bang Joni. Jadi na payah syarak nyan teungku. Teucucoe ija na payah syarak." Muphom gobnyan, hana payah lé syarak, beulaku teubiet meunan langsong teuadèe. Lôn tanyong ilôn, meunoe ibu, mesin cuci droe na ijak beuet? Hana teungku. Nyoe hana ijak beuet syarak. Nyoe ka ijak beuet, ka musti syarak. Cucoe, dum ureueng inong hana beureuséh bak beusuci. Dum ureueng inong bak geurukuk, beudôh dari rukuk bak iktidai, teuhah jaroe rot yub bateue seumbahyang. Pakèk jilbab, pakèk lukom lam salat boh keueng mantong deuh. Cukup banyak permasalahan dan permasalahannya. Maka wajar Rasul neusabda, "Inna asyadda azaba yaumal qiyamah man jahala ahlahu." Phon-phon nyang geusiksa geuculok lam nuraka, nyang keuh peureté-peureté nyang duek-duek yub tenda nyoe. Deungoe ilèe bèk lé luwoe. Phon-phon nyang geuculok lam nuraka, itu kepala keluarga. Mungken teuma kepala keluarga nyang duek-duek jih. Walaupun terkadang na cit ureueng inong nyang jeuet kepala rumah tangga. Manok inong tulông rapoh, inong mita agam pajoh. Na nyan, pukul pajoh jih, pajoh nyoe. Ureueng-ureueng agam hana peurunoe peurumoh bak tata cara salat. Laki-laki, suami tidak mengajari istri masalah tauhid. Istrinya tidak diajari bagaimana berbusana yang Islami sesuai syariat. Terus dan terus, terus dan terus. Maka na peurintah, beudôh hai ureueng inong, jak bak buet. Bak pakon dot hana mampu tapeurunoe. Nyan tugaih linto. Adapun tugaih peurumoh, nyoe lheueh nyoe na woe ju ka sép dakwah. Neukheun Nabi lam hadis, "Awwalu ma tus'alul mar'atu yaumal qiyamati an salatiha wa an ba'liha." Phon-phon nyang neuhisab bak uroe dudoe keu ureueng-ureueng inong nyang duek yub tenda. Itu salatnya. Yang kedua, wa an ba'liha. Tunduk dan patuhnya kepada suami. Dua boh. Phon seumbahyang, nyang keudua taát keu lakoe. Seumbahyang beubeutôi, taát keu lakoe beuseumpurna, ka mantap. Siti Rabi'ah Al-Adawiyah, sidroe ulama sufi, lam riwayat, na ngon geuh sabe-sabe ulama sufi. Nyan watée neuéh hai mi, ngon geuh Siti Rabi'ah nyan. Kok malée ureueng inong nyan, neupreh lakoe woe geuh. Hana neuéh lé malam. Saat sang suami membuka pintu, diketuk pintu, istrinya membuka. Neucok jaroe lakoe neutuwah. Neupeutamong bak teumpat pajoh bu. Neucok kipah peuleupah kurma neupot-pot lakoe sira pajoh bu. Idon na. Nyak woe keudeh. Óh lheueh geupot-pot geucok jaroe geurah lam caloe. Neucok ija lap neulap jaroe lakoe. Deungon berdandan cantiknya, kok tari peurumoh, geumeungon tari. Sehingga geuba lakoe trok lam keuleumbu. Geutanyong, "Alah linto lôn, na peureulée neuh keu lôn?" Karena salatnya sudah benar, taatnya harus benar. Geuseuôt lakoe, na. Peue nyang peureulée, mungken na sejenis kerajinan tangan. Óh lheueh teungeut lakoe meugeuteubiet teuk ureuëng inong nyan, nyan lam kitab Uqudul Lijan neulom. Barô neuibadah, barô neubaca Quran. Óh lheueh neutaát keu lakoe dan neuhoreumat, barô beuribadah ubudiyah keupada Allah. Hi ureuëng inong gampông Meunasah Dayah, awai gobnyan meupo-po ngon geutanyoe. Tawoe tanyoe awai teungeut gobnyan. Gobnyan teungeut pisu, teungeut trok gampông blah deh. Nyan babah teuh hai goe kawat u luwa. Lakoe-lakoe nyang update bacut geucok HP meugeupeutoe teuk peurumoh trap, trap. Teungoh meupeuleumah teuk bak peurumoh nangis hai ureuëng mupok beuklam. Bak meukeubeuet geutam bacut teuh hana, sehingga pada akhirnya taát keu lakoe hana muphom. Nyang keujeuet nangis hai mak ureuëng syik lôn tuan peumulia. Pakon nilai hadih-hadih Nabi hana tam tadeungoe, hana tam meurunoe. Pakon seujarah-seujarah Rasul hana tam tadeungoe, hana tam meurunoe. Pada akhirnya untuk taát keu lakoe kurang sempurna. Sehingga geupeugah lam kitab nyang seulanjutnya, sidroe ureuëng inong neuboh minyeuk ôk lakoe, neukoh ukée lakoe, maka terampuni dosanya 1000 buah, terangkat derajatnya 1000 kali. Nyoe kon dusta, nyoe hadis Nabi. Neuulang sigoe teuk, geuboh minyeuk ôk lakoe, neukoh ukée lakoe, kon buet-buet jih, ka nyoe mi. Amphon desya ubena 1000 boh, geuangkat deurajat 1000 goe. Nyan ngon koh-koh ukée, gohlom takoh takue. Aci neupike dup nan luar biasanya. Tanyoe karena hana ileumé, maka pada akhirnya biasa-biasa saja. Oh, trép poh 11. Hék tawiet-wiet kan. Pakon mi? Karena ileumé teuha. Hadirin hadirat, mandum beutaturi Rasul. Óh lheueh taturi Rasul, baru tacari peue peusan-peusan Rasul. Nyan pasti seulamat. Uroe nyoe taneuk peuturi Rasul ilée mi. Jan-jan tadeungoe hadis selanjutnya. Rasul, nyan Nabi Muhammad. Ayah Nabi Muhammad soe mi? Abdullah. Ayah Abdullah? Abdul Muttalib. Ayah Abdul Muttalib? Ka deungoe inggi ko. Nyang dara-dara, nyang dara-dara mandum ureuëng tuha ko inoe. Nanging keuh tapeugah lé silsilah ayah Nabi. Nak taturi mak ngon ayah geuh. Nabi Muhammad na ayah geuh. Abdullah. Abdullah nyan soe po aneuk? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib soe po aneuk? Hasyim. Hasyim soe po aneuk? Abdul Manaf. Abdul Manaf soe po aneuk? Qusai. Qusai soe po aneuk? Kilab. Kilab soe po aneuk? Murrah. Murrah soe po aneuk? Ka'ab. Ka'ab soe po aneuk? Lu'ai. Lu'ai soe po aneuk? Ghalib. Ghalib soe po aneuk? Fihrin. Fihrin soe po aneuk? Malik. Malik soe po aneuk? Nazar. Nazar soe po aneuk? Kinanah. Kinanah soe po aneuk? Khuzaimah. Khuzaimah soe po aneuk? Mudrikah. Mudrikah soe po aneuk? Ilyas. Ilyas soe po aneuk? Mudar. Mudar soe po aneuk? Nizar. Nizar soe po aneuk? Ma'ad. Ma'ad soe po aneuk? Adnan. Adnan soe po aneuk? Ud. Ud soe po aneuk? Mukamwim. Mukamwim soe po aneuk? Nahur. Nahur soe po aneuk? Tairah. Tairah soe po aneuk? Ya'jub. Ya'jub soe po aneuk? Yasjub. Yasjub soe po aneuk? Nabit. Nabit soe po aneuk? Nabi Ismail. Nabi Ismail soe po aneuk? Nyang keu nyan nyang teupo. Rupanya silsilah ayah Nabi trok iho bak Nabi Ibrahim. Kira-kira hai mak meutuwah ék neuhafai. Rupanya ék memori ka error. Nyang dara-dara ék hafai. Na nyang dara-dara inan ék hafai. Bila engkau mampu menghafal, sungguh engkau akan kupersunting menjadi permaisuri hatiku. Kira-kira ék neuhafai? Hana barang. Nyan ayah Nabi. Mak Nabi Siti Aminah, ayah Siti Aminah Abdul Wahab. Ayah Abdul Wahab Abdul Manaf. Ayah Abdul Manaf Zuhrah. Ayah Zuhrah Kilab. Mak Nabi ngon ayah Nabi meusaudara. Bak pak nek neubôi limong, nyan keuh pak nek Kilang. Kilab. Na ureuëng tanyong malam baroe, lôn tuan pidato di daerah Aceh Timu. Hai Teungku, bunoe bak silsilah ayah Nabi na Abdul Manaf. Bak mak Nabi pih na Abdul Manaf. Yang ingin saya tanyakan, Abdul Manaf bak ayah jih ngon Abdul Manaf bak pihak mak peue ureuëng nyang sama? Oh, bukan. Itu nama sama, orangnya lagée nan lôn, nan lôn keu Irwansyah. Nyan i Jakarta na lakoe Jaskia Sungkar nyang artis nyan, Irwansyah cit nan i. Meunyoe jih lakoe Jaskia Sungkar, ka keuh lôn lakoe Siren Sungkar. Artinya nama sama tapi orang beda. Nyan mak Nabi, nyan ayah Rasul. Aneuk Nabi na tujoh droe. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah, Qasim, Abdullah, Ibrahim. Nam boh aneuk bunoe bandum bak Khaiyatul Khadijah. Tok Ibrahim bak mak Mariah Al-Qibtiyah. Nyan aneuk Nabi. Jih mak Nabi. Watée bunoe ayah Nabi, ayah geuh ka tatusoe, mak pih ka taturi, aneuk pih ka tatuho. Lôn rasa maulud malam nyoe bak geuchik ka seuéh nyan. Ukeue taceurita kiban seujarah ék Nabi Muhammad meusyara ngon Nabi Ibrahim. Bat na meuho ceurita bak gob. Lanjut, beuh jaroe. Dakwah seusingkat, tapi berbobot tanyoe, na iéleumé teuh. Lanjut, beuh jaroe ju. Idroe mangat teudah neuduek, i aqua meuteumé jieb, timphan meuteumé pajoh, ilôn i babah meuteumé taleueng. Ukai lé. Na ureuëng tanyong lôn lanjut bacut, "Hai Teungku, na hadis?" Bak ureuëng tanyong bacut-bacut hadis lé. Óh lheueh tapeugah hadis han geupatéh lom nyang keu nyan digée tu. Na hadis. Na nyang peugah nyan hadis laéh Teungku, bupane laéh lé. Ipat i Meukah padub ploh boh laôt ilingkeue trok keunoe Bireuen. Nyang laéh ék ilangue laôt teungoh ilangue lham i. Na hadis, hadis sahih lom, Bukhari Muslim. Na ureuëng tanyong bak Rasul teungoh neuduek-duek, "Ya Rasul, ceritakan kepada ananda, bagaimana rupa Nabi Musa, Nabi Isa, dan Nabi Ibrahim." Oh, kheun Nabi, "Jikalau engkau, hai Ibnu Mas'ud," Mas'ud nyang tanyong, "ingin melihat wajahnya Nabi Musa, singgahlah engkau ke Yaman. Datanglah engkau ke negeri Yaman, suku Sanu'ah nyang teungoh dibom lé ISIS." Neuturi ISIS mi. Ikut sana, ikut sini. Maulud han jeuet, bu maulud jeuet. Peugah Nabi, awak suku Sanu'ah mirip-mirip sangat dengan Musa. Oh. Kalau Isa, pulanglah ke rumah Mas'ud. Lihatlah Urwah, anakmu. Tinggi tidak setinggi-tingginya, rambut lurus, kulit putih. Mirip sangat dengan Isa. Meunyoe Ibrahim kiban, Nabi sira neuduek, neubeudôh. Kalau Ibrahim itu, geutunyok keudroe geuh, mirip aku. Artinya, hi ngon Nabi Muhammad.